Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Эпидемиологон уавӕр ӕмӕ тӕссаг низы ныхмӕ цӕттӕдзинад Дзӕуджыхъӕуы уыд оперативон штабы ӕмбырд, бӕлвырддӕр цалдӕр секунды фӕстӕ. Медицинон лӕггӕдтӕ Сырх-Дыгуры цӕрджытӕ ныр исдзысты ног нырыккон уавӕрты. Хъӕуы байгом амбулаторийы ӕмбӕлгӕ медицинон кусӕнгӕрзтимӕ. Уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн та ацӕуыны бар нӕй. Рады ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 100 машинӕйӕ фылдӕр. Боныхъӕд куыд фӕивдзӕн, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны ковид-рынчынтыл дыууӕ бонмӕ бафтыд 35 ӕнӕхъӕнмӕ иу дӕсӕм хай проценты. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 228 уӕгъд бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ковид-стационарты равӕрдтой фӕндзай уӕлӕмхасӕн сынтӕджы. Уыдонӕй 30 сты республикӕйы сывӕллӕтты рынчындоны, дыууын та Рахизфарсы районы рынчындоны. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинадмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕрвылбон карздӕрӕй ӕххӕст кӕндзысты эпидемиологон домӕнтӕ. Медицинон ӕххуысы фӕдыл тагъд ӕххуысы станцӕ ивгъуыд суткӕмӕ райста 1138 курдиаты. Сывӕллӕтты республикон рынчындонмӕ суткӕмӕ бахауд дыууын иу сывӕллоны. Ӕдӕппӕтӕй дзы дзӕбӕх кӕнынц 67 сабийы. Ныртӕккӕ республикӕйы коронавирус рабӕрӕг 556 сывӕллонмӕ. Ӕппӕты фылдӕр сты Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй райдиан кълӕстӕ дистанцион ахуырады ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Сергей Меняйлойы указмӕ гӕсгӕ хойрӕгты чыргъӕдтӕ ифтонг кӕндзысты ӕххуысцух бинонты скъоладзауты фыццӕгӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг. Сырх-Дыгуры цӕрджытыл хорздзинад ӕрцыд. Хъӕуы бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ дуӕрттӕ байгом кодта амбулатори. Ныр медицинон ӕххуыс цӕрджытӕ исдзысты ӕмбӕлгӕ уавӕрты. Уагдоны фӕзынд ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр дзуапдӕттӕг кусӕнгӕрзтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕрджыты удӕнцойӕн Сырх-Дыгуры бындурон цалцӕджы фӕстӕ дуӕрттӕ байгом кодта амбулатори. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ам райдыдтой фарон апрелы. Ныр цӕрджытӕ ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс исдзысты ног бӕстыхайы аивуӕтты. Бынӕттон цӕрджытӕ ацы хорздзинадмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Кадджын мадзалмӕ саккаг кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕстгонд цыдысты паддзахадон программӕ «Развитие здравоохранения»-йы фӕлгӕты. Уый руаджы баивтой бӕстыхайы сӕр хъармгӕнӕн ӕмӕ электрон тыхы системӕтӕ, сног кодтой рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, банывыл кодтой бӕстыхайы ӕддаг фӕлгонц, базылдысты амбулаторийы алывӕрстӕм. Спасибо руководству. Бузныг зӕгъын нӕ республикӕйы разамындӕн, дзуапдӕттӕг министрадӕн. Се ргом нӕм раздӕхтой. Куыстыты хатдзӕгтӕ уӕхи цӕстӕй уынут, районы цӕрджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, ахӕм уавӕрты ис кусӕн, фӕллойгӕнӕн цӕрджыты удӕнцойӕн. Медицинон уагдоны ныр ис кардиограф дӕр, ифтонг сты ӕмбӕлгӕ медицинон гӕрзтӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Закуплено все необходимое оборудование, амбулатория введена в эксплуатацию, готова к приему пациентов, поэтому данные мероприятия будем продолжать. Также в ближайшее время откроется фельдшерский пункт в селении Мацута. В ближайшее время мы его также откроем. Кроме того, приобретен фельдшерский пункт мобильный для труднодоступных селений района. Цӕмӕй цӕрджытӕ медицинон ӕххуыс афойнадыл исой, уый тыххӕй амбулаторийӕн радтой ног хӕдтулгӕ дӕр. Ныр медицинон кусджыты бон уыдзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ атагъд кӕнын рынчынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уынгты специалисттӕ абон ӕфснайын райдыдтой райсомы фондз сахаты ӕмӕ 30 минутӕй. Спецэкосервисы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйраг ӕмӕ магистралон фӕндӕгтӕм рацыдысты техникӕйы 12 иуӕджы. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаг кӕм асӕлы, уыцы уаццагтӕм. Сӕрмагондӕй горӕтмӕ бацӕуӕнтӕ, хидтӕ ӕмӕ уырдыг фӕндӕгтӕ. Къахвӕндӕгтӕ дӕр сыгъдӕг кӕнӕм. Тротуартӕ хъуамӕ бырынцъаг ма уой. Фистӕгдзӕуджыты ӕдасдзинадӕн куыстыты рӕстӕг спайда кӕнӕм куыд сӕрмагонд техникӕйӕ, афтӕ архайӕм къухӕй дӕр. Боныхъӕды аххосӕй ӕхгӕд ӕрцыд Арвы комы фӕндаг. Рады ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Арвы комы фӕндагыл уӕзласӕн хӕдтулгӕты цыд ӕрурӕдтой райсомы 9 сахаты ӕмӕ 40 минутыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы сӕмбырд 100 машинӕйы бӕрц. Рад адаргъ 5 километры онг. Иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Фируз Вурезашвили йӕ балц кӕны Гуырдзыстонмӕ. У фӕлтӕрджын шофыр. 15 азӕй фылдӕр хойрӕгтӕ ласы алы бынӕттӕм. Рады лӕууы 3 боны. Катайы бацыд, йӕ товарӕн фесӕфынӕй тӕрсы. Фыццаг къуылымпыдзинӕдтӕ баййӕфта гӕххӕттыты тыххӕй, ныр та сӕ размӕ нӕ уадзы боныхъӕд. Грузинской стороны, если почистили бы, там же нетрудно, 5 градусов мороз всего. Можно его почистить, насыпать соль или там песок, чтобы поднялись фуры, проблем не было. Уӕвгӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ бирӕ кӕнынц хӕдтулгӕтӕ дӕр. Цӕмӕй шофыртӕ бынтон сӕ уавӕрӕй ма стыхсой, уый тыххӕй сын арӕнмӕ хӕстӕг аразынц ӕнцонвадат уавӕртӕ. Магазины есть все это, но есть такие места, где стоят ребята, водители, допустим, что там ни магазин, ничего, и вот население помогает кушать там эти. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ам скусдзӕн хъармгӕнӕн пункт, уыдзӕн дзы хи схъарм кӕнӕн, хӕрздӕф цыминаг бануазӕн, телефон сифтындзӕн. Ам хӕстӕг ма уыдзӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ дӕр, хӕрӕндӕттӕ, фысымуӕттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд хорзырдӕм нӕ раивдзӕн. Цӕгат Ирыстоны уардзӕн мит, баддзӕн мигъ, фӕндӕгтӕ уыдзысты бырынцъаг. По территории нашей республики оказывает влияние циклон с центром над Крымом. Вследствие этого в ближайшие 3 дня, 26-28 января, ожидается температура воздуха ночью от 3 мороза до 8 градусов мороза и днем от 3 мороза до 2 градусов тепла. Уӕдмӕ та уал шофыртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, боныхъӕд кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ бон арӕны сӕрты ахизӕн кӕд уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабина, Суанты Алан, Бызыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц студенты бон, Татьянин день, зӕгъгӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл Цӕгат Ирыстоны студенттӕн арфӕ ракодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы, сӕ фӕндтӕ ӕнтыстджынӕй сӕ къухты куыд ӕфтой, размӕ куыд тырной ӕмӕ ӕвӕллайгӕйӕ сӕхиуыл дарддӕр куыд кусой, уый. Сымах стут нӕ фидӕн ӕмӕ уӕ мах стӕм сӕрыстыр, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Ацы бон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ бацархайынц алыгъуызон мадзӕлтты, зонындзинӕдтӕ ӕвдисыныл, алыгъуызон спортивон ерысты ӕмӕ конкурсты. Студенттӕн бӕрӕгбон дӕтты фадат сӕ ахуыры хабӕрттӕ рӕстӕгмӕ фӕуадзынӕн ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Уӕвгӕ ацы аз эпидемиологон уавӕры тыххӕй бӕрӕгбон афтӕ парахатӕй не сбӕрӕг кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы ис 4 милуан студентӕй фылдӕр. Студентты ӕппӕтуӕрӕсеон боны фӕлгӕты Хӕххон аграрон университеты ацыд квиз-плиз, зӕгъгӕ, интеллектуалон хъазт. Ӕдӕппӕтӕй 10 къорды фӕндзгай студентимӕ алы факультеттӕй радтой дзуӕппытӕ алыгъуызон къабӕзты фӕрстытӕн. Цыргъзонддӕр чи разынд, уыцы 3 къорды схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уыимӕ ма университеты царды активон архайды тыххӕй кады гӕххӕттытӕ райстой ахуырадон-хъомыладон куысты проректор Гогаты Оледжы къухтӕй. Абон стыр бӕрӕгбон сарӕзтой махӕн, мӕнӕ хицауад, нӕ вузы хицауад. Стыр бӕрӕгбон, абон колледжы дӕр уыди квест, мӕнӕ ам бацархайдтой мӕ сарӕзтой квиз-плиз хуыйны. Ӕнӕуый интернеты дӕр цыдӕр конкурстӕ и, мӕ тынг дзӕбӕх бацархайдтой хицауад, мӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм мӕнӕ ахуырдзауты номӕй. Скъоладзаутӕ Кванториумы ахуырдзаутӕ ӕмӕ медицинон колледжы студентты суазӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хими ӕмӕ биологийы факультеты. Базонгӕ сӕ кодтой ацы кафедрӕйы наукон здӕхтыты сӕйрагдӕр сусӕгдзинӕдтимӕ. Уымӕй ӕхсызгондӕр та фӕсивӕдӕн уыд ног системон экологон анализы лаборатори фенын. Уӕвгӕ ацы агъуыстыл цин кӕнынц студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Къорд иртӕстытӕ аразын ныр уыдзӕн зынгӕ ӕнцондӕр. Бӕстыхайы хӕст у нырыккон анализатортӕ ӕмӕ микроскоптӕй. Ӕхсызгон нын у, ахӕм лабораторийы нын и бирӕ ног оборудование, ӕмӕ махӕн уыдзӕн хуыздӕр уым кусын ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ архайын. Разамындӕттӕг компаниты ӕмӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕм хӕларады куыстыл ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Ӕмбырд амыдта горӕты сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы ис 45 разамонӕг компаниимӕ 135 хӕдзӕртты хицӕутты ӕмхӕларады. Бирӕтӕн сӕ архайдмӕ сӕвзӕры фарстатӕ, ӕмӕ уый аххосӕй фӕзуӕтты фылдӕр хай нывыл зылд не сты. Милдзыхты Вячеслав компаниты разамонджытӕм фӕсидт, цӕмӕй сӕ архайд фӕрӕвдздӕр кӕной. Ныхас ма цыд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады архайды автоматизацийыл дӕр. Бӕлвырддӕр та, коммуналон лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты муниципалон разамынды органты, стӕй бӕстыхӕйтты хицӕутты архайд информацион системӕйы ӕххуысӕй ӕххӕст кӕнын. Профилон министрады разамонӕг Тамайты Майран куыд загъта, афтӕмӕй компанитӕн сӕ фылдӕр сӕрмагонд системӕйы нысангонд сты, фӕлӕ дзы нӕ пайда кӕнынц. Нӕ дзы нысан кӕнынц раст информаци, сӕрмагондӕй та хӕдзӕртты цӕрджыты фиддонтӕ. Республикӕйы ӕрыгон армионты рӕнхъытыл бафтыд. Ӕрӕфы районы скъоладзаутӕ кадджын уавӕры ард бахордтой. Ӕдӕппӕтӕй 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Ныр фӕсивӕд кадимӕ хӕсдзысты ӕрыгон армионты ном. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Кӕддӕр цӕттӕ уӕвын ӕмӕ раздзоджы миниуджытыл кусын. Ӕрӕфы районы скъоладзаутӕ ӕрлӕууыдысты республикӕйы ӕрыгон армионты рӕнхъыты. Кадджын уавӕры ард бахордтой 260 скъоладзауы, 8 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Следовать традициям доблести, отваги и товарищеской взаимовыручки. Клянусь! Клянусь! Риуылдаргӕ нысӕнттӕ ӕмӕ ӕвдисӕндартӕ райстой республикӕйы ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазыбег, Уӕрӕсейы хъайтар Андрей Днепровскийы мад Татьяна Днепровская ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Русланы къухтӕй. Ацы цау ахсджиаг канд фӕсивӕдӕн нӕу, фӕлӕ ӕгас районӕн дӕр. Для них, конечно, волнительные, радостные. Ацы цау сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у ӕмӕ ӕхсызгон. Уӕрӕсейы регионты ӕфсӕддон-патриотон хъомылады проектмӕ ӕмхиц кӕнынц. Ӕрыгон армионтӕн сӕ боны фӕтк нысангонд у, иу уӕгъд минут дӕр сын нӕй. Ӕфсӕддон хъуыддаг базонын у бӕрнондӕр хӕслӕвӕрдтӕн сӕ иу хай. Ӕдзух архайынц алыхуызон мадзӕлтты, республикӕйы культурон ӕмӕ спортивон царды. Ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны фарсмӕ барвӕндӕй ӕрбалӕууынц. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ свӕййынц ӕцӕг лымӕн къорд Юнармия, зӕгъгӕ. Подумайте, какие вопросы есть, давайте что-то обсудим. Фыдыбӕстӕ уарзын, зонын ӕмӕ йын йӕ историйӕн аргъ кӕнын. Ӕрыгон ӕфсӕддонты девиз «Патриот уӕвын». Мы разработали, утвердили согласование. Ӕфсадмӕ сидыны агъоммӕ программӕйыл бӕстонӕй бакуыстам ӕмӕ йӕ снысан кодтам. Хауы йӕм ӕрмӕст ӕфсӕддон цӕттӕдзинады райдиан къӕпхӕнты ахуырад. Уагӕвӕрдӕй райдайынмӕ алыгъуызон хайӕдты материалон ахуыртӕй фӕуы. Фыццаг ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ республикӕйы фӕзындысты 3 азы размӕ. Абон та сты 18 минӕй фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Намысы мемориалы райдыдта хъахъхъӕнынадон дзыллон мӕйон. Снысан ӕй кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонӕн. Ӕрвылазон мадзалы архайдтой Досафы скъола, ветеранты совет ӕмӕ ӕвзонг армионтӕ. Уыдон мӕйы дӕргъы архайдзысты республикӕйы скъоладзауты патриотон хъомыладыл. Хӕсты ветерантӕ сын амондзысты лӕгдзинады уроктӕ. Радзурдзысты сын сӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй, ӕфсӕддонты тыххӕй, ӕвдисдзысты документалон ӕмӕ аивадон кинонывтӕ. Мадзӕлттӕ уыдзысты алывӕрсыг. Комкоммӕ ӕмӕ онлайн фембӕлдтыты бацархайдзысты бирӕ сывӕллӕттӕ. Будут у нас Уроктӕ нӕм уыдзӕн, сӕ бон дзы бацархайын уыдзӕн, ӕфсӕддон техникӕ тӕрын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Зымӕгон авиацион клубы куысты тыххӕй бӕстон радзурын ӕмӕ равдисын, хъыгагӕн, ӕнцон нӕу, фӕлӕ нӕ специалисттӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлдзысты фӕсивӕдимӕ. Скъолаты сӕрмагонд ӕмбырдты сын дзурдзысты ДОСАФ-ы гӕнӕнты тыххӕй. Ныртӕккӕ фӕсивӕдимӕ кусынӕн ис фылдӕр гӕнӕнтӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.